Reka twogere tubashimire kandi tubaha ikaze mwe mukurikira amakuru n'ibiganiro tubagezeho kuri gatanu n'amakuru yo mukurikira ku muyoboro wa YouTube wa Rwanda Top News. Tubaha ikaze mu makuru yacu kandi twizere ko mumeze neza. Ni umuyoboro wa YouTube ubagezaho amakuru n'ibiganiro biba bitandukanye. Ni umuyoboro kandi wa YouTube ubagezaho amakuru by'umwihariko haba ribanda kuyavugwa hano mu karere k'ibiyaga bigari. Mwe mudukurikira ro muri hirya no hino hatandukanye, tubaha ikaze mu makuru yacu kandi twizere ko mumeze neza. Twuze cyane rero, reka tunyarukire muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo abariho duhera amakuru yacu. Nkuko rero bikomeje kugenda bitangazwa muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, iki gihugu ntikifashe neza mu bigendanye n'umutekano mu gihe umutwe wa M23 uhanganye n'igisirikare cya Kongo FARDC ndetse n'abafatanyabikorwa bacyo harimo ingabo z'u Burundi, ingabo za MONUSCO, ingabo za SADC, imitwe ihurije mu cyo yise Wazalendo ndetse n'umutwe wa FDLR. Ni urugamba rero rukomeje kugenda ruhuza izi mpande zombi, ari nako umutwe wa M23 ukomeje kugenda wigarurira ibice bitandukanye. Ubu noneho amakuru ukomeje kugenda hibazwa n'abatari bake muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, by'umwihariko abakurikiranira hafi iby'urugamba rubera muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bari kwibaza impamvu umutwe wa M23 ukomeje kwigarurira ibice bitandukanye byo muri Nord Kivu, kandi ibyo byose bigakorwa ngo nta mirwano ibayeho. Bari kwibaza tactique cyangwa se strategie izi ngabo za M23 iziri gukoresha. Mu yandi makuru kandi turanyarukira mu Rwanda, tubabwire ko Ingabire Victoire ubwo yasabaga ko ngo yahanagurwaho icyaha cyangwa se yasabye ngo kubijyanye n'ihanagurwa busembwa kugira ngo nyine ngo abe yabasha kwiyamamariza ku mwanya wa perezida w'u Rwanda. Yatangaje ko nyine amakuru ari gushyirwa ahagaragara avuga ko ubusabe bwe bwabashije kutumvwa, cyangwa se ubu busabe ngo uraza kumenya iby'ubu busabe uko bihagaze. Ni mu kanya makuru ku buryo burambuye. Tubaha ikaze rero mu makuru yacu ku buryo burambuye. Wowe ukurikira amakuru ku muyoboro wacu wa YouTube wa Rwanda Top News, tuguha ikaze mu makuru yacu ku buryo burambuye. Nk'uko byakomeje kugenda bitangazwa, biravuga ko ihuriro rya societe civile zo muri territoire zigize intara ya Kivu y'Amajyaruguru ho muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ikomeza kunenga igisirikare cya Kongo FARDC ngo kunanirwa guhangana n'umutwe wa M23, ndetse uyu mutwe wa M23 ukaba ukomeje kugenda wigarurira ibice bitandukanye. Nk'uko byakomeje kugenda rero bitangazwa kuva mu ntangiriro z'iki cyumweru, umutwe wa M23 wafashe uduce dutandukanye two mu majyaruguru ya territoire ya Rucuru turimo agace kaho abaturage ngo baho busanzwe bitungiwe n'ubworozi, ako gace ka Bicumbi. Ndetse si aka gace konyine, kuko umutwe wa M23 mu gihe gishize wanatangaje ko wafashe agace ka Rwindi ndetse n'agace ka Nyanzare n'utundi duce dutandukanye two muri iyi Kivu y'Amajyaruguru. Nk'uko bikomeza kugenda bitangazwa rero, bivuga ko kano gace kari ku nkengero z'ikiyaga cya Rwicanzige cyangwa se Edouard hamwe n'agace ka Rwindi. Nk'uko bikomeza kugenda rero bitangazwa, bivuga ko utu duce ndetse n'utundi dutandukanye byose byegereye, bivuga ko twafashwe n'uyu mutwe wa M23. Utu twose twafashwe ngo nta mirwano ibayeho, ndetse ibi byose bikaba byabaye nyuma y'uko ingabo za leta ya Kongo FARDC n'imitwe ya Wazalendo bafatanya guhangana n'umutwe wa M23 bahunze utwo duce ngo bagenzuraga kugeza mu cyumweru gishize. Nk'uko byakomeje kugenda biro bitangazwa, ingabo za leta ya Kongo ziratangaza ko ntacyo ziratangaza kuri utu duce twa tundi duherereye muri Kivu y'Amajyaruguru nyine duheruka gufatwa n'uyu mutwe wa M23. Gusa amakuru akomeza kugenda avuga ngo, cyangwa se akomeza kugenda atangaza ko mu ntambara M23 ihanganye muri gisirikare cya Kongo FARDC, ubu umutwe wa M23 uri kugenzura 90% by'uduce twa territoire ya Rucuru, ndetse ngo yaba isatira ngo n'utundi duce dutandukanye twa territoire ya za Rubero mu majyaruguru, ndetse na Yarakaye iherereye mu burengerazuba bw'iki gihugu. Nk'uko rero bikomeza kugenda bitangazwa, ihuriro rya societe civile zo muri territoire zigize intara ya Kivu y'Amajyaruguru kuwa kabiri tariki ya 12 Werurwe umwaka w'ibihumbi 2024 ryasohoye itangazo ryinubira gusubira inyuma ngo kw'iki gisirikare cya Kongo FARDC, ndetse ngo kikomeje kunanirwa no guhangana n'uyu mutwe wa M23. Nk'uko byakomeje kugenda bitangazwa nyine, cyangwa se bikomeje kugenda bishyirwa ahagaragara, amakuru avuga ko
iryo huriro nyine rikomeza kugenda rivuga ko kandi iyo ako gace ngo kafashwe na M23 ngo biba bigoranye cyane ko ingabo za Congo FARDC ngo zagasubiza mu maboko yazo nkuko bikomeza kugenda bitangazwa rero gufatwa kw'agace ka Rwindi ngo ndetse nta mirwano ikanganye yigeze ibaho ngo kasize ibibazo bitandukanye muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo gusa ngo kafashwe rero n'umutwe wa M23 ngo nta mirwano idasanzwe yigeze ibaho nkuko birimo kugenda bivugwa na Focus Vive ikomeza kugenda ibishyira ahagaragara nkuko byakomeje kugenda bitangazwa itangazo ry'ihuriro rya societe civile zo muri Kivu y'Amajyaruguru rivuga ko iyi nyine imyitwarire y'ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse n'umutwe ndetse n'abafatanyabikorwa abazo ngo haba harimo imyitwarire idasanzwe ndetse haba harimo no kugambana cyangwa se n'abagambanyi muri iki gisirikare ngo bityo ariyo mpamvu umutwe wa M23 ukomeza kugenda uhangana n'iki gisirikare cya Kongo FARDC ndetse ngo bikarangira unagitsinze nkuko rero bikomeza kugenda bitangazwa haba igisirikare cyangwa leta ngo ntacyo baratangaza kubivugwa n'iri huriro rya societe civile zo muri Kivu y'Amajyaruguru umutwe wa M23 wo rero aho ufashe ngo bivuga ko ngo ubwira abaturage usanzeyo ngo uje kubabohora ku butegetsi bubi bwa leta ya Kongo ngo buyobowe na Hatwani Felix Tshisekedi ndetse ngo kuva wakwihuza n'ishyaka rya Colonel Nanga wahoze akuriye ku societe komisiyo y'igihugu y'amatora ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ngo bagashinga ihuriro rya Alliance Fleuve Congo bavuga ko ngo bagamije gukuraho Perezida Hatwani Felix Tshisekedi ndetse ngo no kugarura umutekano n'amahoro mu baturage b'Abanyekongo by'umwihariko abari muri Kivu y'Amajyaruguru bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda bari mu bwoko bw'Abatutsi nkuko rero bikomeje kugenda bitangazwa amakuru yakomeje kugenda yumvikana ko leta ya Kongo yakomeje kugenda ishinja u Rwanda ko rwaba rufasha umutwe wa M23 gusa leta y'u Rwanda yakomeje kugenda yamaganira ibikure ndetse nayo igashinja leta ya Kongo ko yaba ifasha umutwe wa FDLR urwanya leta y'u Rwanda nkuko byakomeje kugenda bitangazwa kandi n'impuguke za Loni muri raporo y'impuguke za Loni nazo zavuze ko igisirikare cya Kongo FARDC ndetse na leta ya Kongo muri rusange bifatanya n'umutwe wa FDLR uhungabanya ubutegetsi bw'u Rwanda mu yandi makuru kandi tuyakomereze ko yarimo aravugwa n'ubundi nuko ubungubu ngo ubusabe bwa Ingabire Victoire ngo yari yasabye ngo gukurwaho ubusembwa byaba bimeze bite nkuko bikomeje kugenda bitangazwa rero urukiko rukuru rwa Kigali rwanze guha Ingabire umuhoza Victoire ihanagurwa busembwa yasabye kuko ngo igihe yatangiye ikirego ngo kinyuranyije n'ibiteganywa n'amategeko nkuko bikomeje kugenda bitangazwa Ingabire yasabye urukiko rukuru gukurwirwaho ubusembwa kuko ngo yafunzwe nyuma yo gukatirwa igifungo cy'imyaka 15 mu rubanza rwaciwe tariki ya 12 tariki nyine ya 12 Ukuboza umwaka wa 2024 icyo gihe rero ngo yahamijwe icyaha cy'ubugambanyi n'icyaha cyo gupfobya genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda muri Mata 1994 nkuko bikomeje kugenda bitangazwa ubungubu uyu nguyu ubusabe bwe ngo bukaba butigeze bwumva kubera ibyo yakomeje kugenda ashinjwa gusa uyu Ingabire Victoire yari yahawe imbabazi na Perezida w'u Rwanda Paul Kagame ndetse aza no gurekurwa mu mwaka wa 2018 nkuko bikomeje kugenda bitangazwa amakuru akomeje kugenda abishyira ahagaragara ni uko byaba abihagaze mwe rero mwarimo kurikiye amakuru n'ibiganiro tubagezeho 5 kuri 5 amakuru yacu tuyasubikiye hano gusa kuri wewe waba utarakanda subscribe cyangwa sabone bitewe n'ururimi ukoresha ndagushishikariza gukandaho maze ukazajya uba mbere kubona amakuru n'ibiganiro tukugezaho 5 kuri 5 n'amakuru mukurikira ku muyoboro wa YouTube wa Rwanda Top News tubashimira uburyo mudahwema cyangwa se uburyo mwama mwiteguye gukurikira amakuru n'ibiganiro tubagezaho 5 kuri 5 n'umuyoboro wa YouTube bagezaho amakuru abagiye atandukanye n'umuyoboro kandi wa YouTube bagezaho amakuru n'ibiganiro ndetse amakuru by'umwihariko abari maribanda kuyarimo aravugwa hano mu karere
k'ibiyaga bigari. Mwe mudukurikira rero muri hirya no hino hatandukanye, tubashimiye uburyo mudahwema gukurikira amakuru n'ibiganiro tubugezaho gatanu kuri gatanu. Ndabashimiye mukomeze kugira impagarike n'ubugingo, kandi Nyagasani akomeze kubarinda, muhahe muronke amakuru yacu yo nakagaruka.